un monomorphisme de E vers F, alors dimension de E inférieure ou égale à dimension de F. monomorphisme أنا نسيت شنو التعريف ديالها. monomorphisme و épimorphisme شكون عاقل عليه؟ عقل شي واحد على monomorphisme و épimorphisme؟ injectif. هو injectif. épimorphisme surjectif. Ah bon, ça fait. Donc monomorphisme كما ما قالوا زعما notre copain قالوا les monomorphismes sont les fonctions injectives ou les hypomorphismes sont épimorphismes plutôt sont les fonctions surjectives. لا يمكن تقلبتهم. هما هادوك. Et donc il existe une fonction injective de E vers F. Alors dimension ديال E راه inférieure ou égale à dimension ديال F. ولكن إلا كانت surjectif donc de E vers F يعني dimension ديال F هي اللي inférieure ou égale à dimension ديال E. هنا كيتقلبوا يعني la surjectivité كترد لينا الديمونسيون ديال هاد l'ensemble هذا هي اللي inférieure ou égale راه سي نورمال. علاش surjectif يعني chaque image عندها un antécédent يعني les éléments كاملين ديال F خصو يكون عندهم ان antécédent ولكن ماشي بالضروره هاد لي زونتيسيدون كاملين يكون كاين. مثلا نقدروا يكون عندنا هنا مثلا 3 4 5 وهنا مثلا عندنا ناقص 1 2 4 8 10 8 شحال ما كانوا كاين بزاف ديال الارقام. المهم 3 4 5 عندهم لي زيليمون عندهم لي زيماج ديالهم عندهم واحد 3 ديال لي زيماج وكتبقى الديمونسيون ديال هذه يعني النومبر توتال اللي كاين هنا راه كبر من النومبر توتال اللي كاين هنا. دونك الديمونسيون ديال F ديما أصغر من الديمونسيون ديال E. إلا كانت surjectif يعني شاك image عنده un antécédent. وبالنسبة الانجكتيف انجكتيف خاص تكون إلا كانت f de x égale à f de y يعني خاص تكون x égale à y. يعني مثلا راه إلا خدينا مثلا دي زيليمون من هاد الf هذا لما كانت انجكتيف يعني نقدروا نلقاو واحد جوج ديال لي زونتيسيدون من هنا إلا حسبتي لهم القيمة ديالهم غادي تلقاهم بجوجهم كيساويو وحدة كيساويو مثلا إيماج هنا. فهمتوني؟ ملي كتكون انجكتيف خاص ضروري كل وحدة فيهم تكون كتساوي إيماج في شكل باش نهضروا على الانجكتيفيتي. اي دونك يعني كل وحدة فيهم كتساوي إيماج هنا يعني ماشي بالضرورة هادو اللي هنا كاملين يكون عندهم إيماج. يعني يقدروا شي وحدين يبقاو بلاش شي وحدين يبقاو بلاش هنا يعني الديمونسيون ديال هادي كبر من الديمونسيون ديال هادي يعني الديمونسيون ديال E صغر من الديمونسيون ديال F. Alors corollaire soit F appartenant à l'ensemble des applications linéaires et هاد la base EI كنظن أنهم كيقصدوا بها la base canonique حقاش les jeux كيكونوا في la base canonique داك E1 E2 E3 هي غادا de E. Si F est un isomorphisme alors la famille F de EI est une base de E. Alors si F est isomorphisme لقينا bijectif المهم لقينا يعني injectif surjectif c'est-à-dire bijectif alors la famille F de EI حتى هي est une base de E. هادو راه خدمناهم في التي بلا ما نحسو باش كنا كنقولوا FEI est une base. عقلتو في داك التي كانوا عاطينا الباز كانونيك عاطينا E1 E2 E3 دي باز une base canonique كنا نيشان كنقولوا FE1 FE2 F3 est une base canonique علاش حقاش هذيك injectif ماشي injectif isomorphisme. Alors en particulier عاوتاني الديم ديال E égale à الديم ديال F يعني إلا كانت F isomorphisme دونك الديم ديال E égale à الديم ديال F. هنا دابا هانتوما F injectif إلا كانت لا فونكسيون injectif الديم ديال E inférieur à F
إلا كانت لا فونكسيون بيجيكتيف سورجيكتيف الديم ديال اف انفيريور الديم ديال او ولا كان او ايغال او ايغال ولا كانوا كيتوفروا هاد جوج ديال الشروط يعني بيجيكتيف ce qui nous donne isomorphisme دونك الديم ديال هذا ايغال الديم ديال هذا دونك الديم ديال او ايغال الديم ديال اف proposition 10 soit la base canonique de E et soit VI une famille quelconque de vecteurs, V1, V2, V3, يغدا. Alors, il existe une unique application linéaire f de E dans f tel que, quel que soit y appartenant à un bounty, f ديال UI égale à VI. Donc, هذه est une base. Donc, f ديال UI حتى هي c'est une base. Alors, يعني ضروري ولا كانت خدينا اي لي زيليمون ديال اون فامي كيلكونك ضروري اف ديال او اي ضروري خصها تكون كتساوي في مثلا اف دو 1 ايكال في 1 اف دو 2 ايكال في 2 وي غادا سي نورمال راه حقاش هاد لي زونسومبل appartenant à f appartenant à l'ensemble d'arrivée ce sont des images وبما انها isomorphisme داك لا فونكسيون دونك il est surjectif chaque image عنده un antécédent و un antécédent بما ان antécédent في f يعني هاد لي و اي باز و اف ديال او اي باز دونك ضروري شاك ايماج من هنا عندها لانتيسيدون ديالو اللي هو اف ديال داك لا باز ديال لي زيليمون كي كونستيتيو لا باز. L'application F est surjective si et seulement si la famille VI est génératrice de F. L'application F est injective si et seulement si la famille VI est libre dans F. يعني l'injectivité عندها علاقة بالlibre. L'application F est bijective si et seulement si la famille VI est une base de F. والبيجectivité عندها علاقة بالباز. Surjectivité عندها علاقة بالgénératrice. Oui, غادا. Donc هذه une démonstration ما غاديش نقراها صراحة démonstration ديال هاد les trois propositions وهذا il existe un هاد quel que soit appartenant f de i égale à fi هذه une démonstration اللي بغا يقراها غادي يقراها راسو زعما سي نورمال. Et donc corollaire soit f appartenant à l'ensemble, alors l'application f est injective si et seulement si il existe un G appartenant, tel que G rond f égale à l'identité. L'application f est surjective عاوتاني هنا l'identité dans E. L'identité dans E. وهنا عاوتاني l'application f est surjective si et seulement si بيناتهم l'équivalent يعني f surjective يعني إلا درنا f rangé avec G appartenant à le même ensemble. F rangé خصها تكون l'identité dans F. عاوتاني une simple démonstration pareil comme celle-ci. Soit j'ai un sous-espace vectoriel supplémentaire de im de F dans F. Alors F égale à l'image de F plus l'image de G, l'image de F ou G ils sont supplémentaires dans F. On définit les applications linéaires. هنا بحال كيعطيوك داك ليكزومبل كيفاش كيتكتب باش يبينوا لنا هاد لي دو بروبوزيسيون. المهم لي بروبوزيسيون دو كور سا ريست اننا لا غادي نخدمو زعما ملي كيتخدموا في ليكزارسيس صافي راه كيبقاو لك في بالك ديما يعني ما خصني نقول لكم حفظوهم ولا ما عرفتش كيفاش نقولها لكم حقاش باش